Niby normalny laptop, a wyposażony on został w dwa ekrany. Jeden 16-calowy oraz drugi 14-calowy. Ta maszyna napędzana jest 6-rdzeniowym, 12-wątkowym Intelem i7 z 16 GB pamięci RAM, a na jego pokładzie znajduje się 1-terabajtowy dysk SSD. Nawet bateria jest większa niż można było przypuszczać. Do tego laptop wygląda naprawdę cool, a producent zaprojektował go tak, że nawet amator po odkręceniu tej jednej plastikowej klapki samodzielnie i bez problemu doda drugi dysk SSD, czy chociażby dodatkową pamięć RAM. Ale to jeszcze nic, bo na tyle znajduje się port Oculink, przez który można do tego laptopa podłączyć zewnętrzną obudowę na wydajną, desktopową kartę graficzną. No i co jeśli powiem Wam, że w momencie opracowania materiału laptop ten z wszystkimi bajerami kosztuje 2939 zł. Zszokowani? Ja na pewno. Dlatego zapraszam do obejrzenia całego materiału, bo naprawdę warto. Z tej strony Paweł, a Ty oglądasz kanał Techmania HD. Ile kosztowały gry na Twoim koncie Steam, Epic czy GOG? Jak ważne są dla Ciebie osiągnięcia na każdej z tych platform i co zrobisz, gdy ktoś Ci to ukradnie? Otóż musisz wiedzieć, że każdego dnia przejmowane są tysiące kont, a ich odzyskanie bywa niemożliwe. Na pewno znasz kogoś, komu zhakowano konto na Facebooku, ale to jeszcze nic, bo prawdziwą plagą są dopiero włamania na konta Google. Na nich nie trzymamy tylko samych e-maili, ale jest tam historia odwiedzonych miejsc, kalendarz, kontakty czy prywatne zdjęcia, które często nawet bez naszej świadomości wrzucane były do usługi Google Photos. Codziennie liczba poszkodowanych osób liczona jest w tysiącach. Kanały YouTube również padają ofiarami włamywaczy. Korzystasz z uwierzytelnienia wieloskładnikowego? Bez znaczenia. Te wyłącza się jednym przyciskiem myszy. Tym właśnie sposobem w lutym 2024 roku kanał Techmania HD został przejęty i na 2 dni całkowicie zniknął z internetu. Po ciężkiej walce udało się kanał odzyskać, ale nie każdy ma tyle szczęścia. W tym przypadku zawiódł człowiek, zawiodło Google, ale też antywirus, którego używałem. Bitdefender jest światowym liderem w dziedzinie zagrożeń internetowych, który jako jeden z niewielu uchroniłby mnie przed tym przykrym incydentem. Oferuje on najlepszą prewencję, wykrywanie i reakcję na zagrożenia internetowe. Darmową 30-dniową wersję Total Security zainstalowałem już następnego dnia i program nie pozwolił mi nawet wejść na stronę, która wcześniej była dla mnie normalnie dostępna, a okazała się źródłem ataku. Dlatego z dumą informuję, że sponsorem tego materiału jest właśnie Bitdefender. Jeśli Ty chcesz poprawić swoje bezpieczeństwo oraz zminimalizować ryzyko oszustw czy kradzieży, to zerknij na link znajdujący się w opisie tego materiału. Skoro dają 30 dni za darmo, to dlaczego nie skorzystać? Bardzo proste, kartonowe opakowanie, gruba folia bąbelkowa, koszulka i już trzymamy nowego laptopa w rękach. Prezentuje się on bardzo zgrabnie, a szary metalik naprawdę może się tu podobać. Laptop w większości zbudowany jest ze stopu aluminium, jedynie pod spodem znajduje się tworzywo, ale kolorystycznie niemal nie do odróżnienia. Po prawej znajdują się dwa 5-gigabitowe porty USB typu A, combo mini jack, gigabitowe gniazdo RJ45 oraz coś, co powinno być diodą sygnalizującą włączenie, lecz tak naprawdę ta znajduje się po lewej stronie laptopa, no ale idźmy dalej. Tuż obok znajduje się port HDMI wersji 2.0, kolejne 5-gigabitowe USB typu A oraz USB typu C o tej samej przepustowości, które jednocześnie obsługuje DP Alt Mode, co znaczy, że możemy do niego podłączyć kolejny wyświetlacz. Mój monitor o rozdzielczości 1440p zadziałał bez problemu, choć odświeżanie jest tu limitowane do 165 Hz. Na tyle znajduje się port Oculink, który może nam posłużyć chociażby do podłączenia zewnętrznej karty graficznej. Otwierając pokrywę czeka nas bardzo miłe zaskoczenie. Otóż nie trzeba przytrzymywać dolnej części laptopa, ta wcale się nie unosi. Piękne wyważenie. Domyślam się, że to właśnie budowa, jak i umieszczenie tutaj drugiego ekranu wzbudza największe emocje, dlatego zostańmy przy tym temacie na moment. Niby dziwne, zaskakujące, ale chyba każdy się zgodzi, że ciekawe rozwiązanie i wszystkim sceptykom muszę z miejsca powiedzieć, że nie ma czego się bać ani przed czym bronić. Ekran jest solidny, mogę unieść całego laptopa i machać nim na boki, trzymając jedynie za ten dodatkowy 14-calowy ekran. Nic nie trzeszczy, nic nie pęka. Niektórych może też niepokoić umiejscowienie klawiatury, ale naprawdę, moi drodzy, też nie ma czym się przejmować i podczas używania na biurku nie robi to najmniejszej różnicy. I nie mówi tego ktoś, kto mocno nakręcony jest sprzętem i zaakceptuje wszystko. O nie, otóż od 1,5 roku używam takiego rozwiązania od Asusa, więc mam doświadczenie. Mowa dokładnie o modelu Zephyrus Duo 16, który wart jest około 13–15 tysięcy złotych, na którym przepracowałem do tej pory kilka tysięcy godzin. Dlatego też wydaje mi się, że trudno o lepszą osobę do tej recenzji, bowiem moim odniesieniem będzie właśnie topowy model Asusa.
Lecz nawet mając te dwa urządzenia obok siebie i patrząc na to, jak są one zbudowane, to nigdy byśmy nie powiedzieli, że jeden od drugiego może być 5 razy tańszy. Idea ta sama, nawet jakość wykonania jakoś specjalnie się nie różni. Asus też jest w połowie wykonany z aluminium, a na spodzie plastik. Zawiasy są trochę inne, przez co kąt uniesienia ekranu w Endbooku jest minimalnie niższy, ale które rozwiązanie jest lepsze, a które gorsze, no to kto wie. Muszę też wspomnieć, że zastosowany tu wyświetlacz jest najprawdopodobniej dokładnie tym samym, który odnajdziemy w modelu Asus ZenBook Pro Duo, czy właśnie Zephyrus Duo 16. W moim Asusie mam ekran 1080p, ale ten tutaj to 4K. Taki sam znajdziemy w droższym wariancie Zephyrusa Duo za 25 000 zł. Ekran ten ma rozdzielczość 3840 na 1100 pikseli, jasność 300 nitów i ma 100% pokrycie przestrzeni sRGB. No i tu można powiedzieć, że chyba kogoś grubo pogięło. Ma to być tani laptop, a wykorzystano absolutnie topowy ekran. Jedynym sensownym wytłumaczeniem wybrania panelu z segmentu premium jest to, że zapewne niczego innego w stosunku 32:9 nie było. Mój Zephyrus Duo z ekranem 1080p to model z 2022 roku i najwyraźniej już takich pewnie nie produkują. Na AliExpress można dostać podobny panel o tej samej rozdzielczości w postaci zewnętrznego monitora, ale jest to koszt rzędu 600 zł. Część z Was na pewno już doskonale wie, do czego wykorzystałoby ten ekran. Pozostała część widzów pewnie dalej powątpiewa, po co i na co to ustrojstwo. Na Zephyrusie przyzwyczaiłem się do trzymania tam 2 komunikatorów, z których korzystam najczęściej. Z kolei na testowanym Endbook Fly ze względu na rozdzielczość 4K trzymam tu jeszcze trzecie, dodatkowe okno. Wysoka szczegółowość nawet z domyślnym 150% skalowaniem pozwala na doskonałą czytelność. Oczywiście, jeśli tylko chcemy, możemy zwiększyć skalowanie do 175%, gdzie wszystko będzie większe, ale można to skalowanie też zmniejszyć do 125% czy nawet 100%. Wciśniemy wtedy więcej, ale w mojej ocenie wszystko jest wtedy już zbyt małe. Strony internetowe słabo się czyta na tym mniejszym ekranie, ale jeśli przepisujecie tekst czy jakiś dłuższy kod, którego nie da się skopiować, to jest to super rozwiązanie. Zdarza mi się tak oglądać coś na YouTube. Oczywiście pozostają wtedy te ramki z boku, ale skoro i tak skupiamy uwagę głównie na tym, co znajduje się na ekranie wyżej, to wcale to nie przeszkadza. Z kolei grając w grę można tam wrzucić podgląd obciążenia sprzętu czy właśnie komunikatory i jeśli gra jest raczej relaksująca, to może nawet jakiś film. Sam fakt, że jest to ekran dotykowy ogromnie tu pomaga, bowiem nie musimy kombinować z przełączaniem aplikacji, gdy jesteśmy w grze, a wystarczy go dotknąć. Jeżeli widzieliście recenzję niemal identycznej konstrukcji marki Creelander, to wiecie, że zastosowany tam 16-calowy panel był absolutnie tragiczny. Niestety nie mam tamtego urządzenia do porównania, ale według numeru seryjnego zastosowany tu panel jest czymś zupełnie innym. Może nie jest najwybitniejszy na świecie, ale 97% pokrycie palety sRGB do większości zadań w zupełności wystarczy. Jest to ekran 1200p, czyli ma rozdzielczość 1920 na 1200 pikseli, co oznacza, że jest on wyższy niż standardowy ekran 1080p. Dzięki temu ramki na górze i na dole są sporo mniejsze niż w przeciętnym laptopie w stosunku 16:9. Maksymalna jasność głównego ekranu wynosi 300 nitów, więc nie jest to ideał do pracy w pełnym słońcu, ale w warunkach domowych czy w biurze w zupełności wystarcza. Zwykle korzystam z 5. poziomu, czasem 6. na 23 dostępne. Obydwa ekrany charakteryzują się inną reprodukcją barw, co w pewnych sytuacjach może przeszkadzać. Dolny ekran jest też zdecydowanie zimniejszy, gdzie główny bardziej wpada w ciepłe tonacje. Kąty widzenia większego ekranu są jak najbardziej ok. Dolny za to traci sporo na jasności, gdy patrzymy na niego od dołu, ale przy normalnym użytkowaniu naprawdę nie stanowi to problemu. Chociaż ja sam bardzo nie lubię korzystać z laptopa, który leży płasko na blacie. Aby poprawić ergonomię, od kilku lat do każdego laptopa doczepiam oto takie nóżki. Koszt znikomy, bo od kilku do kilkunastu złotych, ale ogromnie zwiększa to komfort. Choć dolny ekran jest już pod 12-stopniowym kątem, to nie jest on wystarczający. Z nóżkami podniesiemy go przynajmniej o drugie tyle. Jeśli chcecie zerknąć, to link do takich nóżek też dorzucę do opisu. Wróćmy jednak do tematu i porozmawiajmy o specyfikacji technicznej. Kolejny raz muszę podkreślić fakt, że jest to laptop z 16-calowym ekranem, no i drugim 14-calowym, a jego wymiary wcale nie różnią się od przeciętnego laptopa z ekranem 15,6 cala. Wagowo mogłoby być lepiej, ale jest to 2,5 kg urządzenie, które ma ogromny wręcz potencjał do multitaskingu.
Na pokładzie znajduje się 6-rdzeniowy, 12-wątkowy Intel i7 10850H, w teorii boostujący do 5,1 GHz. Po wykręceniu 2 śrubek u dołu laptopa uzyskujemy pełen dostęp do pamięci RAM i dysków. Podoba mi się tu fakt, że producent wyposażył urządzenie w jeden 16-gigabajtowy moduł pamięci. Oczywiście dużo lepiej mieć 2 moduły, bowiem wtedy będą one pracowały w trybie Dual Channel, ale gdyby ten zapełnił 2 gniazda 2 ósemkami, to rozbudowa byłaby utrudniona. Teraz wystarczy dodać kolejną 16 i możemy być zadowoleni na wiele lat do przodu. Tylko czy taki tani laptop na pewno obsłuży 32 GB pamięci RAM? No cóż, warto to sprawdzić. W tym celu poprosiłem markę Kingston o podesłanie mi odpowiedniej pamięci na sprawdzenie i jak najbardziej wszystko jest ok. Kości wykrywane są prawidłowo i wraz z tą oryginalnie preinstalowaną działają w trybie Dual Channel, a ich szybkość wynosi 2666 megatransferów na sekundę. Szybszych raczej nie ma sensu kupować, bowiem w BIOSie nie widziałem opcji XMP, więc byłby to raczej zbędny wydatek. Link do odpowiednich modułów również zostawię w opisie. Jak widzicie, tuż obok znajduje się 1-terabajtowy dysk SSD marki, o której nigdy nie słyszałem. Działa on prawidłowo i w zupełności wystarczy zdecydowanej większości użytkowników, ale tego laptopa stać na wiele więcej. Dlatego i tu znowu z ogromną pomocą przychodzi Kingston, który umożliwił mi zweryfikowanie, czy nośnik o tak ogromnej pojemności jak 4 terabajty w ogóle w takim tanim sprzęcie odpali i, moi kochani, tak. Dysk widziany jest jak najbardziej prawidłowo. Co prawda, gdy zainstalowałem go w wolnym porcie M.2, to widziany nie był. Najwyraźniej ten nie obsługuje PCI Expressa, a jedynie SATA. Dlatego zamieniłem dysk preinstalowany z tym od Kingstona i już wszystko pięknie śmiga. O modelu KC3000 już robiłem dedykowany materiał i jak najbardziej zachęcam do jego obejrzenia. Z odpowiednim sprzętem zapisuje i odczytuje on z prędkościami przekraczającymi 7000 MB na sekundę, lecz zainstalowany tu procesor Intela 10. generacji jeszcze PCI Express 4.0 nie wspierał. Dlatego blokowani jesteśmy do 3,5 GB na sekundę, ale chyba każdy się zgodzi, że to i tak o wiele lepiej niż niespełna 600 MB, które ten preinstalowany tu nośnik osiąga maksymalnie. Na dziś taki dysk kosztuje około 1600 zł, choć 2-terabajtowa wersja bardziej się opłaca, to wątpię, aby ktoś teraz porywał się na taką rozbudowę. Chodziło mi tu jedynie o zweryfikowanie, czy laptop ten nie trafi do śmietnika za kilka lat, gdy zacznie brakować nam pamięci RAM czy właśnie przestrzeni dyskowej. Powiem Wam też, że przed Zephyrusem Duo 16 nabyłem ZenBooka Pro Duo. Niestety ten, kosztujący wtedy ponad 2500 funtów laptop, miał tylko jedno gniazdo na dysk, które nawet nie obsługiwało 4-terabajtowego nośnika. Mega słabo i właśnie na tej podstawie zwróciłem go do sklepu, odzyskując tym samym wszystkie swoje pieniążki. A tu, patrzcie, chiński, tani laptop, a jednak potrafi utrzeć nosa nawet tym największym. No dobrze, a skoro już wiemy, że na tym laptopie możemy być bardziej produktywni niż na takim, który ma tylko jeden ekran i do tego rozbudowa nie stanowi problemu, to kolejnym ważnym aspektem, który powinniśmy omówić, jest klawiatura. No cóż, mocno posłodziłem, że sprzęt taki super zaskakujący. Teraz czas na nieprzyjemności, bowiem klawiatura jest absolutnym dziełem szatana. Przynajmniej takie wrażenie się odnosi w pierwszych dniach korzystania. To znaczy, jeśli chodzi o to, jak przyciski się wciskają, to nie jest źle. Bez fajerwerków, ale w pełni używalnie. Na tej klawiaturze napisałem dziesiątki stron tekstu i jak widać, dalej żyje. Ma ona nawet białe podświetlenie. Nie jakieś doskonałe i widać, gdzie znajdują się LEDy, ale lepsze takie niż żadne. Natomiast ktoś miał mocno poprzestawiane w głowie, aby włącznik wstawić w miejsce backspace'u, a prawy klawisz Shift podmienić na rzecz przycisku Delete. Całe szczęście, że aby go aktywować, trzeba go przytrzymać dobre 3 sekundy. No ale come on, idiotyzm niesamowity. Lecz to nie wszystko. Uzyskanie pewnych znaków, chociażby takiego jak znak pionowej kreski, jest mocno nieintuicyjne. Autentycznie przez dobry moment miałem spory problem, aby w ogóle ten znak wywołać. Udało mi się wykminić, że należy przytrzymać FN z Shiftem. W sumie żaden problem, jak się już o tym wie, ale jak się nie wie, to owszem, jest to problem. Za to miło, że przyciski multimedialne działają. Mój Zephyrus takich bajerów nie ma, a jestem osobą, która ciągle słucha muzyki w tle. Jeśli chodzi o gładzik, to nie jest on najcudowniejszym, z jakim miałem możliwość pracować, ale spełnia on swoją funkcję. Ruch nie jest zgubiony, kursor nie skacze, a sama precyzja też jest jak najbardziej ok. Gesty na 3 i 4 palce również działają tak, jak powinny.
Zanim kupiłem swojego Zephyrusa, jedno nie dawało mi spokoju i nikt na YouTube nie odpowiadał na moje pytanie. Otóż, jak pracuje się na takim laptopie na kolanach, ale co ważniejsze, na małym, rozkładanym stoliczku, bo w domu często lubię z takiego korzystać. Przez mocno wysuniętą do przodu klawiaturę używanie dwuekranowego laptopa na kolanach, szczerze mówiąc, wypada trochę słabiej. Da się, ale zdecydowanie nie jest to zbyt komfortowe. Natomiast na stoliczku, tu sporym problemem jest dół klawiatury, który opiera się o wsporniczek, ale i na to jest pewien sposób. Wystarczy rozłożyć nóżki, o których już wspominałem, i dzięki nim sytuacja zmienia się diametralnie. Laptopa zawieszamy właśnie o te nóżki, co poprawia ergonomię i jest też miejsce na oparcie nadgarstków podczas pisania. Ten konkretny stoliczek używam już kilka lat i jeśli tylko chcecie, to link również dorzucę do opisu. Za takie pieniądze spodziewałem się naprawdę słabych głośników, ale o dziwo wcale nie jest aż tak źle. Są dość głośne, ale absolutnie nie tragiczne. Całkiem dobrze się sprawdzają do obejrzenia czegoś na YouTube czy do muzyki w tle podczas pracy. Wbudowana kamera, jak i mikrofon, zresztą jak pewnie teraz doskonale sami widzicie i słyszycie, nie są najlepsze. Natomiast do takiej zwykłej wideorozmowy, przynajmniej w moim odczuciu, w zupełności to wystarczy. Od jakości kamery bardziej nie podoba mi się fakt, że brak tutaj jakiejkolwiek diody, która informowałaby nas o jej aktywacji. Procesor, jak i pozostałe komponenty konsumują niewielkie ilości energii, ale w tej konstrukcji to ekran, a w zasadzie te dwa ekrany są tym, co pożera jej najwięcej. Pomimo tego przy takiej standardowej pracy z przeglądarkami i komunikatorami te 51 Wh wystarcza na 3 do 3,5 godzin używania wraz z komfortową jasnością, połączeniem Wi-Fi oraz aktywnym Bluetooth. Wiem, nie jest to żadna rewelacja, ale nie można też powiedzieć, aby był to zły wynik dla dwuekranowca. Mój Zephyrus Duo 16 wytrzymuje maksymalnie do 3 godzin. No ale tak dla weryfikacji włączyłem pełnoekranowe odtwarzanie klipu na YouTube w rozdzielczości 1080p z dźwiękiem ustawionym na 40% mocy i odłączyłem zasilanie. Na dolnym ekranie umieściłem podgląd wydajności, przeglądarkę z kartą pokazującą bieżącą godzinę oraz aktualny stan naładowania baterii. W tym trybie laptop działał przez 2 godziny i 36 minut. Ładowanie absolutnie nie jest tu najszybsze. Potrzeba troszkę ponad 3 godzin na pełne uzupełnienie baterii. Dołączony 90W zasilacz, przynajmniej jak na tę moc, wcale nie jest małych rozmiarów. Wraz z całym okablowaniem waży też on około pół kilograma. Porozmawiajmy w końcu o samej wydajności, a jest to element, który podczas testów zaskoczył mnie najbardziej. Niestety było to negatywne zaskoczenie, bowiem na papierze procesor Intel i7 10850H wypada dość dobrze i posiadanie go w tak budżetowej konstrukcji niezmiernie cieszy. Może i nie jest on najnowszy, w końcu jest to 10. generacja, ale 6 rdzeni i 12 wątków swoje robi. Zwłaszcza gdy zegary dla zadań jednordzeniowych mogą być podbijane do 5,1 GHz, a w przypadku zadań wielowątkowych, czyli obciążających w pełni procesor, zegary te mogą przyspieszać do wartości 4,4 GHz. Oczywiście tylko w tych konstrukcjach, które zapewniają odpowiednio wydajne chłodzenie. Tym samym według rankingu w programie Cinebench R23 powinniśmy widzieć między 7400 a 7500 punktów, a mamy niespełna 5400, co równa się z 28% spadkiem. Sprawa wygląda jeszcze gorzej w zadaniach jednordzeniowych, gdzie uzyskujemy trochę ponad 700 punktów zamiast okolicy 1200, czyli wynik o 40% niższy niż zakładano. Dlaczego tak się dzieje? Otóż, jak się okazuje, producent zablokował procesor na zegarach bazowych, które wynoszą 2,7 GHz. Jednakże miałem cichą nadzieję, że uda mi się coś zwalczyć przy użyciu programu Intel Extreme Tuning Utility. Oficjalne narzędzie wprost mówi o tym, że się nie da i choć próbowałem różnych kombinacji w zaawansowanym tuningu, to wszystkie zmiany i tak nie były brane pod uwagę. Za to Throttle Stop daje już odznaczyć opcję zablokowanego turbo i bez żadnego obciążenia zegary faktycznie miejscami skaczą na ponad 4 GHz. Ale w realu i tak to niczego nie zmienia. Puszczając obciążenie i tak wszystkie zegary spadają momentalnie do 2,7 GHz. Otwierając okno limitu widzimy, że przyczyną jest VR Thermal, czyli zbyt ciepłe regulatory napięcia. Spróbowałem więc polepszyć chłodzenie sekcji zasilania przy pomocy małych radiatorków. Wykorzystałem tutaj specjalną dwustronną taśmę termiczną i poprzyklejałem je do MOSFETów oraz VRM-ów. Tych najmniejszych miałem tylko 14, a większe radiatory nigdzie nie wchodziły, dlatego nie byłem w stanie pokryć całości. Po zamknięciu klapka trochę odstaje, ale jeśli coś to poprawi, no to chyba warto i
No, wcale nie warto, bowiem rezultat taki jak żaden. Zegary wciąż są zbijane do bazowych, co pozwala mi przypuszczać, że takie małe odpromienniki cieplne wcale nie wystarczają. Aczkolwiek jeszcze nie chciałem się poddawać i zdjąłem klapkę, położyłem go na podstawkę chodzącą i jak się okazało, zegary procesora tylko przez pierwszy moment były w booście, po czym tak samo jak wcześniej spadały do bazowych, efektem czego uzyskujemy w sumie taki sam wynik jak poprzednio. Niewykluczone, że gdyby pokryć całą sekcję radiatorami i permanentnie zostawić otwartą klapkę w połączeniu z bardziej wydajną podstawką chłodzącą, to mogłoby być lepiej, ale w mojej ocenie skórka za wyprawkę. No dobrze, a co to za port znajdujący się na tyle? Jest to Oculink, popularny głównie w zastosowaniach serwerowych, ale w tym przypadku może posłużyć nam do podłączenia zewnętrznej karty graficznej. Najprostszą metodą jest zakup gotowego rozwiązania, chociażby takiego jak GDP G1. Wydajność znajdującego się tam Radeona 7600M XT to aż nadto dla naszego laptopa. Jest to rozwiązanie ładne, ale jednocześnie drogie. Ponad $700. Zdecydowanie ciekawszym rozwiązaniem jest zakup za 50 zł czegoś w tym stylu. W zestawie znajduje się stacja dokująca, kabel Oculink i przewód, który podłączysz od zasilacza wprost do karty graficznej. Tej też oczywiście potrzebujesz, ale jeśli masz jakiegoś starszego GTX-a, to byłby tu jak znalazł. Aktualną cenę tego zestawu znajdziesz tuż pod linkiem do tego laptopa, oczywiście w opisie. Bez zewnętrznej karty graficznej to na tym laptopie raczej sobie natywnie nie pogramy. Zintegrowany układ Intela pozwala jedynie na pracę z e-mailami, no i może na takiego Age of Empires 2 na ustawieniach najniższych. Stronghold również działa, ale chyba wiecie, co chcę przez to powiedzieć. Oczywiście coraz popularniejsze jest granie chociażby przez serwis GeForce Now. Jeśli mamy dobre połączenie z internetem i nie interesują nas szybkie, dynamiczne gry, a raczej coś spokojniejszego, to wtedy jak najbardziej możemy sobie elegancko pograć. Ogólnie sytuacja tego laptopa jest, przynajmniej jak dla mnie, bardzo dziwna, bowiem zdejmując dolną pokrywę widzimy, że układ chłodzenia został zaprojektowany z rozmachem i za bardzo nie ustępuje rozwiązaniom znanym z gamingowych laptopów. Mamy tutaj dwa dość grube ciepłowody odprowadzające ciepło do dwóch oddalonych radiatorów, które są przedmuchiwane przez słusznej wielkości wydajne wentylatory. W teorii laptop ten mógłby być naprawdę mocną bestią. Problem polega na tym, że mamy tutaj zdecydowanie za słabą sekcję zasilania na płycie głównej, która nie pozwala procesorowi osiągnąć swojego potencjału. Natomiast mając już tyle drogiej miedzi na procesorze, to wystarczyłoby ją rozszerzyć, aby obejmowała i odprowadzała ciepło też z sekcji zasilania. Tym sposobem laptop stałby się wydajniejszy o te 30–40%. Szkoda, że taki potencjał został tu zmarnowany. W słabszych laptopach stosuje się jeden ciepłowód, jeden wentylator i taka konfiguracja by tu w zupełności wystarczyła. Chociaż zaletą takiego rozwiązania jest to, że urządzenie pracuje naprawdę cichutko. Obydwa wentylatory bez najmniejszego wysiłku utrzymują ten procesor w ryzach i wątpię, aby pod pełnym obciążeniem ich prędkość przekraczała 30 czy 35%. Laptop ten ma całe mnóstwo zalet, lecz i kilka wad się tu znalazło, ale spokojnie, bierzcie je z lekkim przymrużeniem oka, cały czas pamiętając o niskiej cenie oraz o tym, co on i tak oferuje. O dziwnej klawiaturze i nieporywających osiągach procesora już wiecie, natomiast jest jeszcze kilka drobiazgów, do których muszę się tu przyczepić. Pierwszym jest to, że inna rozdzielczość obydwu paneli ma bezpośredni wpływ na to, gdzie po zmianie ekranów ląduje kursor. W moim Zephyrusie jeden i drugi ekran ma tę samą ilość pikseli w poziomie, więc przeciągając kursor do góry i na dół jest on dokładnie w tej samej odległości od krawędzi bocznych. Natomiast przeciągając myszką między ekranami testowanego urządzenia, kursor znajduje się w innym miejscu niż moglibyśmy zakładać. Tylko tak jak mówię, jest to pierdoła i po kilku dniach przestaniemy na to zwracać większą uwagę. Jednakże problem ten nie dotyczy tylko i wyłącznie testowanego urządzenia. Tak się złożyło, że na okres naprawy mojego Zephyrusa Duo 16 pożyczyłem innego, mocniejszego z ekranem 4K i sytuacja wyglądała identycznie. Irytuje mnie również fakt, że nie da się zmniejszyć jasności dolnego ekranu, nie da się go też całkowicie wyłączyć, a to znacząco wydłużyłoby czas pracy na baterii. W Zephyrusie mam do tego dedykowany klawisz. Wystarczy go puknąć i już pobór energii całego laptopa spada z jakichś 25 do 17 W. Na klawiaturze testowanego urządzenia takiej opcji brak, a na stronie producenta, oprogramowania dedykowanego nie widzę. Żadnego.
Szkoda też, że laptop nie wspiera ładowania przez USB-C, a w tych czasach targanie ze sobą zasilacza wydaje się już czymś głupiutkim i ultra upierdliwym. Kilka lat temu kupiłem taki oto 100-watowy zasilacz obsługujący standard Power Delivery. 3 gniazda USB typu C i jedno USB-A sprawia, że jednocześnie mogę szybko naładować wiele z moich urządzeń, w tym nawet wspomnianego dwuekranowego gamingowego laptopa marki Asus. Zasilacz ten posiada też wymienne końcówki, dzięki czemu jest on mega wygodną opcją na czas podróżowania. Taki maluszek, a wystarczy dla całej rodziny, lecz skoro testowany laptop nie obsługuje ładowania po USB-C, to chyba muszę w podróż zawsze zabierać ze sobą ten przeklęty zasilacz. W teorii niby tak, ale na AliExpress kupiłem specjalny adapter, który pozwala mi ładować N-Booka również przez USB-C i tym sposobem rozwiązałem ów problem. Link do mojego zasilacza i do takiej końcówki też zostawię w opisie. Ostatnią wadą jest to, że system przychodzi z preinstalowanym systemem bez języka polskiego. Ze sklepu Microsoft bez problemu doinstalujemy lokalizacyjny pakiet dla języka polskiego, lecz wtedy i tak nie wszystko będzie doskonale przetłumaczone. Ale skoro system jest aktywowany i legalny, to jeśli tylko chcemy, możemy bez żadnych dodatkowych kosztów przeinstalować świeżą wersję Windowsa 11 Pro, ale już w języku polskim. Stosowny poradnik znajdziesz na mojej stronie www.techmaniachd.pl. Pewne jest, że za tak małe pieniądze nie sposób dostać równie ciekawego laptopa. Ten został do mnie nadany z Europy i dotarł zaledwie w kilka dni od zamówienia. Link do sklepu geekbuying.pl, na którym dostaniecie gwarancję z możliwością zwrotu, również odnajdziecie w opisie.